a fire. Radyo Sagada 104.7 FM. Mun kasing takwamin ay mun ibingay iskanta liwliwa yadama. Dak kayo ng biyag di Radyo Sagada. Dong ay si Dong Ilahay sa ligumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada iti umunang titanatan ng mangidano mo kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanong mi kada kayo iti madama mapaspasamak iti pagilyan, iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbang nga malam kadagiti amin na agdudong giti Radyo Sagada tanga oras kata siyak main kata may pasang baymanen dagiti kang lunaan nga damdamag para itanga aldaw ti Agosto 8, 2026 kat adtoy dagiti kang lunaan ulo ti damdamag kun ti detalye na. Agtalinaw ti panakasuspindi ti outdoor tours ti munisipyo ti Sagada gapu iti awan sardeng at tuto na. Barangay Anta daw Sagada agtalinaot nga adaan iti landslide alert a level 1. BFP Mountain Province naka-alerto iti epekto ti bagyo nga maymay ken ti habagat. DepEd pinatidugda ti panagbayad iti salary loan iti 7 nga tawen. Land Bank nagbalaag iti publiko kontra iti peke nga email ken surat. GCash mangipalubos iti direct visa ken panagbayad iti Mastercard. Nagkaykaysada iti indigenous groups kontra iti may singasing nga panagbalbaliw kadagiti FPIC guidelines. 5 ti mapapati anatay tinapasamak nga school shooting i Jai Thailand. Kat para iti yung mga detalye iti damdamag agtalpang na ti panakasuspindi dagiti aktibidad ti outdoor tourism dito sa Sagada gapu iti agtultuloy a panagtudok kan madi nga kasasaad ti panahon. Siguro ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council wenno MDRRMC temporaryo ang masuspindi ti amin a panagpasyar kadagiti outdoor sites a pakairamanan ti caving activities gaputa dagiti pagnaan ken rota ket nagalis ken napugada. Kabayatan na sinuspindi mo ti JL Trans Corporation ti amin na panagbiyahe dahi ti Halsema Highway iti Agosto 6 gapu itisaan na talgad a kasasaad ti panawan. Mabalbalakadan mat dagiti turista nga ipangpanguna dati kinatalgad ken tagiragsakon da dagiti Makaawi City uneg ti balay bayat nga urayin dati panagsaya at ti panawan.
Iti may sa Damag, agtaltalin na nga alert a level 1 iti barangay Anta daw dito sa Sagada Mountain Province, gapu iti posible nga panagriga ay ti daga, gapu iti napalabas ang napigsa a panagtudo na kan agtutuloy a panagtudo. Nag-reward ti alert ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology wenno PHIVOLCS, babaan iti Dynaslope Monitoring Project. Ti Dynaslope ket may nga sistema tinasapang nga pakdaar iti panagriga ay ti daga amang bantay iti tudo ken kasasaat ti daga tapno matulungan dagiti komunidad nga agsagan na kadagiti posible a panagriga ay ti daga. Ket basar kadagiti rukod ti tudo iti Agosto 7 ang tapan ti na itundang nga threshold ti maysa nga aldaw ken talo nga aldaw ang naono nga tudo dagiti na ipasdek a pagrukudan kabayatan na awan ti naduktalan ana dakkel a panagaraw ti daga bayat ti panag-assess saan met nga bumabati 40 ken 4 nga balay saan kumura nga sanga gasut ken 40 nga residente dagiti nabigbig nga daan iti paggat karaman ti dadto mga pasatistan pangod mabalbalagan matagiti residente nga agtalinaet nga ag-obserba ken agsagana iti posible a panagnato ti alert a level ken dagos nga i-report ti anyaman nga makita wenno maobserba panagaraw ti daga wenno dadto mapaya panagpalpaliw ang mainay iti panagriga ay ti daga iti landslide ken early warning committee ken dagiti o lokal nga otoridad. Impaganit-gat dagiti otoridad at ti alert level 1 ket saan na kayat asawan ang mapaspasamak ti panagriga ay ti daga. Kayat na ako na daytoy ang mabalhin ang umato ti posibilidad ti panagriga ay kapuy ti kondisyon ti tudo iso nga napatid ang maging alerto ken nakasagana dagiti residente. Kanayimot nga naka-alerto ti Bureau of Fire Protection Mountain Province iti posible nga epekto ti tropical storm Maymay ken ti habagat. Agtutuloy ti road monitoring ken panakitungtong iti agduduma nga ahensya ken ti panangbantay ti Emergency Operations Center 24 nga oras tapno masigurado ti napartak ti panangsumbat iti anyaman nga emerhensya. Dito Sagada ket agtutuloy ti panagmonitor ti Sagada Fire Station iti kasasaat ti panawan ken dagiti kang runaan nga kalsada bayat nga agtaltalinaan nga nakapantay ti kalsada dagiti personnel para iti dagos a panagresponde. Alalo ko yung dati publiko magtalinag nga mapag-obserba tumungpal kadagiti abiso ti otoridad kanipang pangruna ti kinatarged. Hindi matdapawan dagiti damaga nasyonal. Pinaatidog ti Department of Education wenno DepEd ti maximum repayment period para iti salary loans dagiti teaching ken non-teaching personnel agingga iti 7 a taon. Iti babaen ti DepEd Order 020 Series of 2026 ti barua paganurutan ket mangsukat iti napalabas a 5 taon a maximum repayment period iti babaen ti automatic payroll deduction system wenno APDS. Kinuna ni DepEd Secretary Sonia Angara apanggap tiya napapaut a panawan ti pautang ti mangkasay ti binulan a deductions ken mangingato iti take-home pay dagiti mangisursulo ken dumapay a personnel. Dagiti adaan ti agdama pautang ket mabalin damet nga ti agaplika para iti naka-istruktura manen a maibatay iti panangan namong dagiti bangko nga akreditado iti APDS ken dagiti institusyon nga agpapautang. Kalkalikaguman pa iti DepEd a mangipaay dagito nga institusyon iti financial literacy ken loan education kadagiti personnel sakbay ang maproseso ken mairuwar dagiti pautang. Nagpakdaan mo ti Land Bank iti publiko may papan kadagiti peke nga email sulat ken mensahe nga agpamarang nagapu kadagiti opisyal wenno empleyado da. Mabalin nga usaron dagiti scammers tinagan posisyon logo kun uray pirma dagiti tattao ti Land Bank tapno alilawan dagiti tattao kun takawan ti personal wenno impormasyon ti bangko. Ipalpalagip ti bangko iti publiko asaan i-click dagiti mapagduaduan ang link kun saan pulos nga ito ti one-time password, PIN wenno impormasyon ti account you. No makaawat ka ti
mapagduwaduan ang mensahe ngagkun kuna ang nagapuy ti Land Bank panagnakam day tababan kadagiti opisyal at channel ti Bangkok kung i-report mo adagos. Iti sa balimag adamang kasi bigyan na palubusan ti GCash dagiti Agus Usar ang mangisilpo iti Visa card Visa ken Mastercard debit wenno credit card da direkta kadagiti GCash account da. Ti baro a feature manamnama may reward ti antiro a pagilian iti unag ti Agosto kata mangipalubos kadagiti Agus Usar amang bayad kadagiti ginatang da uray no saan nga umanay wenno zero ti balanse ti GCash wallet da asaan nakasapulan nga mapanpay laeng ag cash in. Mabalin nga isilpo dagiti Agus Usar ti aging nga iti talo a card agpili iti default payment card ken imanihar wenno i-unlink dagiti card da babaen iti app. Kung nati GCash dagiti addang ti seguridad agraman dagiti one-time password, biometrics ken PIN ti telepono ket makatulong amang sa laknib kadagiti transaksyon. Kung nati kumpanya panggap ti baro a feature ti mangtad kadagiti Pilipino iti ad-addaan nalaklakaken natal good awagas ti panagbayad iti digital. Ti sa balimag adamang nagtitipon dagiti pan nakabagi manipod iti sangapulo ken siyam nga indigenous tribes iti Antiro Pilipinas ijay Quezon City idi Agosto 5 tapno kontraen da dagiti baro a paganurutan ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Aginunada ang mabalin amang pakapoy iti free prior and informed consent wenno FPIC process. Babaon kadagiti cultural a pabuyakan traditional a seremonya inyedkas dagiti grupo ti panagkumit amang silaknip kadagiti daga dagiti kapuunan da iti ecosystem kan karbongan dagiti katutubo kinuna dagiti advocates sa dagiti panagbalbaliw kadagiti pamayan ti FPIC ket mabalin nga mga pekta iti panakipaset dagiti komunidad dagiti katutubo kadagiti panagdengeg a pakairamanan dagiti proyekto a mabalin nga apektaran na dagiti teritoryo da. In paganatgat da ang nasken ti panang silaknib iti FPIC tapno ginayon ti cultural atawida, tradisyonal a kaamuan kan ti dekada panang aywan kadagiti ancestral domains. Iti sa balimot paramot iti damdamag iti balasiw taaw. May sanga agtawan ti sanga pulo ken epat nga estudyante ijay Thailand tinang paltog ken nang papatay iti saan kumura nga 5 at tao iti ruwar ti may sanga eskwelahan ijay Bangkok sakbay nga inalanati bukod na abiyag. Kinunati pulis dagiti biktima iti nasao a pagadalan ket mangisusuro ken staff. Mapapati pay a pinatay ti teenager dagiti lolo ken lola na iti pagtaenganda sakbay anapan iti pagadalan. Sa anak mulong 20 ken 3 tawo ti nasugatan iti panakapaltog ken siyam ti may padamag at critical ti kasasaad da. Kinuna ti pulis a pinaputukan ti teenager ti saan kumurang a 20 ken 6 abala babaan ti paltog a mapapati a kukwa ti lolo na bayat nga adupay abala ti na-recover. Napasamak ti panakapaltog ijay Debsirin Non-Faburi School nga daan iti agarup 3,000 sanga gasut ang konsanga gasut nga estudyante. Inibkas ni Prime Minister Anuti na Chan Virakul ti ladingit na iti pasamak kan kinunana nga yam amo ti gobyerno dagiti napigpig sa awagas amang kontrol iti paltog. Napadasan ti Thailand ti sumagmamano a mass shooting kadagiti nabiit payatawan. Ti kaudyan na pasamak tinang pabaro iti pakasaknan iti panagtagikwa iti paltog kan panakagunod iti paltog iti pagilyan. Kan para matiti sa saad ti panawon. Sigun iti pag-asa ti low pressure area wenno LPA ti ruwar ti Philippine Area of Responsibility ket mabalin nga agbalin at tropical depression iti uneg ti sumanuno a 24 nga oras. Bantayan ti Weather Bureau ti Baguio Dolphin ngem saan manamnama a direkta nga apekto
tara na tiya Pilipinas iti agdama. Kabayatan na agtutuloy ang mangyag tinapig sa atudo ti southwest monsoon wenno habagat iti rabaw to Luzon ken pasat ti Visayas. Yung pablaak mo ti pag-asa ti medyo napigsa aging nga iti napigsa atudo iti Ilocos Sur, La Union, Abra, Benguet, Zambales, Bataan ken Occidental, Mindoro. Manamnama matikal kalaingan na aging nga itinapig sa atudo iti Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Apayao, Nueva Vizcaya, Metro Manila, ken sa magmamanupay a lugar. Impakdaan ti pag-asa, ang mabalin na nadagdag sa antitudo, kadagiti kabambantayan, ken mabalin a pakaigapuan ti layus ken panagrika iti daga, nang luna kadagiti lugar, asikod ang naapektaran iti adual nga aldaw a panagtudo. Manan, may ibalbalakad kadagiti lokal nga opisyal tiya didigra nga agtalinod nga alerto kung nagamitin dadagiti kasapulan a panag-annad. Kata daytoy garo tiya panakaibingay dagiti tamtamag para itanga aldaw tiya Sabado, Agosto 8, 2026 kata siyak numain makagkadwayo lataging nga iti oras ti alas 2 kata kadlaawak dagiti madamangan nakatune in lata nga oras ken agtalinaed tayo bayat iti agtutuloy a panagtudo tiya Panawan ken station lata iti radyo sa kada 104.7 para iti weather update ken road conditions.